Ano yun? Oh, ano yun? Eko, bye-bye. Yun na, sino yung pupunta ron? Sino yun? Yun na si ate, oh. Ate! Reret! Bye-bye, Eko. Bye-bye. Kapunta. Ha? Ano kuya? Ano nagawa mo? Gawa mo kuya? Psst. Kuya? Mama. Du. Oh, dalawa. Laban. Yan, pangbatang makulit. Boom! Dugs! The Adventure of Baby Yeko! Tigdig! Ang kulit, oh. Dung! Kulelet! Yeko lelet! Kuya. May kumakatok. Ate. Mama. May kumakatok. Ang ate Uno. Pasok na. Kuya, pasok ka na. Halika na. Pasok na doon, pasok na. Bye-bye. Ayos sa tatay, bye-bye. Pasok na. Pasok na ang big boy. Ito ang next big boy. Heret. Heret ganda. Heret ganda. Hello. Yun po ang batang makulit. Si Yeko Lelet. Nagutom si ate. Kakatambay sa terrace. Yeko Lelet, oh. Gutom ang ate. Magkakain. Kain na si ate. Kuya Pachi. Linis. Bah. Flood. Kuya Big Boy. Gusto ng tambay natin. Ha? Big Boy. Here's mama, oh. Mama. Ganda, oh. Lapit ng mga anak yan. Reret. Ate Reret. Nasupladita. Supladitang bata yan. Kala nyo ba? Suplada si Ate Reret. Si Reret. Hi. Ganda, oh. Ganda ni Ate Reret. And Kuya Pochi. Uy, boom boom. Ano, boom boom wing wing? Ha? Boom boom wing wing. Kuya. Gusto na kumain si Ate Uno. And this is the Yeko boy. Ang batang makuliret. Yun, pagod na yan. Matutulog na yan maya maya. Ate. Yun, oh. Boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Ano, hindi. Nag-wing-wing lang. Wing-wing lang ang Kuya Pochi.
Good job, oh. Tabon. Tabon niya yung wiwi niya. Good job, kuya. Bait naman. Baeet, baeet. Sabot ate. Here's big boy, oh. Kaya kulit. Matang makulit. Sabot ah. Shush. Magbubuntalan naman yung dalawa. The Adventure of Piekulit. Tugugs, tugugs. Ate, wag madiin ha. Baby yan. Baby yan, wag ma ano ha. Wag patulan ha. Yay ko oh. Ang kulit eh. Tamaan sa mata ha. Yay ko oh. Oh. Gay, lagot sa ate mo. Boom. Ang kulit ng puta. Habol, habol. Boom. Tulog ka. Bug. Binalibag. Boom. Kulit mo ah. Tigong ka nate. Yay, kukulit oh. Oh, dugus.